pano panavuta pa times pamene akunkuyu ndana amalomba komanso ndi anthu ena anamujoyina Leya kuyankhulapo pa zomwe zikuchitika komanso zokhudza kumangidwa kwa anthu a MCP. Akunkuyu ayankhula zochuluka pamene anamalomba anadzayankha nawo. Nditofuna mukhale pompa kumvetsera kuti akuluakulu awiriwa anayankhulana bwanji mamawa uno. Osayiwala kupanga like komanso subscribe. Mawa bwino kwa inu nonse, tikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times. Program imene timakhala tikuonekera nkhani zimene zikuchitika mdziko lino mozama, kubweretsa mbali zonse zokhudzidwa komanso kulola Malawi eni kuti alankhulepo pa nkhani zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi. Ine ndi Leya Malikano, tiyeni tikhale limodzi lero pa 16 December 2025. Dzulo chipani cha Malawi Congress Party MCP chinachititsa msonkhano watu kwa a George Phiri. Mwamva amene akulankhulira namalomba komanso akunkuyu. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani yakukhuzana ndi kumanga anthu mdziko muno pa nkhani za ndale kapena potsatiradi malamulo a dziko? Dziko kwambiri ndamva ndithu umene alankhulira olemekezeka akunkuyu komanso olemekezeka namalomba nkhani zakumangana mdziko la Malawi. Ngati akunena zoona anthuwa wonse kunena kuti zimenezi zimene zimachitika ndipo onsewa ndi anthu ozindikira kotero kuti zimene akulankhulazi ndiwoti akuzidziwa kuti izi zimachitika. Ndiye chimene chikundidabwitsa nchonena kuti ngati anthu ozindikira komanso amene akudziwa kuti zimene zimachitika leroli tikuona kuti akulankhula koma akudandaula kuti mwachitiranjizo munachitiranjizo zinthuzi mzandale. Ndikudabwa kuti akudandaula chifukwa chiyani pamene akudziwa kuti zinthuzi mzandale zimene iwo akuzidziwa bwino akuzimvetsa bwino. Ndikukhulupirira ngati kukanakhala kudandaula sakanadandaula ni nkhani yomangidwa ayi. Chimene chikanadandaulitsa kuti nkhani za mtundu ngati uwu zapangitsa dziko la Malawi kusatukuka chifukwa chakuti zimene tikuyenera kuchita si zimenezi. Chifukwa tingakhale pansi a Malawi tonse kukaponya voti ndi kuponyera atsogoleri a chipani chakuti ndipo iwowo ndi kupambana pa chisankho chimenecho kenaka atalowa mboma nkumakangochita ngati zimene atsogoleri awiriwa akukamba apapa. Ndiye kuti pavuto lalikulu ndiye kuti ngati ndizoona zimene akunenachi ndiye kuti atsogoleri wonse awiriwa sitikuwafuna Malawi ndi amene apangisa kuti Malawi akhale mphawi mpaka lero. Ifwa ife tikamaponya voti timaponya voti ndi cholinga choti zinthu zisinthe mdziko la Malawi, umphawi uthe, kusowa chakudya kuthe, tipite chitsogolo tikhalepo ngati anzathu amene maiko awo ali wotukuka. Ndiye ngati tingachedwe ndi kutaya chuma cha dziko la Malawi chimene ndi cha Malawi, nkutaya chumacho ndi kumakangana zinthu zimene tikudziwa kuti zipita patali nzothera pomwepa zingotayisa nthawi ndi ndalama, ndiye kuti tilibe boma m'Malawi. Koma ngati tingakhale ndi anthu amene tikuwafuna ngati dziko la Malawi, tikufuna kuti ngati munthu wamangidwa chifukwa chakuti anachita mlandu wakuti kaya anapha kaya anaba kaya anachita chiyani chimene chili cholakwira malamulo, mlanduwo upite ndithu ku khoti ndipo akhoti aweruze mlandu umenewu. Ndiyamika kuti tini magawo atatu ausogoleri mdziko mwathu muno, ku executive, ku judiciary, ku legislature, kapena kuti opanga malamulo. Ndiye anthu awawa akhoti atenge udindo wawo chifukwa ndi woyima pawo.
ngati mmene alilinso mabranchi enawa ndi woyima pawo. Akhoti atenge malamulo ngati munthu anapha aweruzidwe kolingana ndi malamulo amene amaweruzira munthu akapha mnzake, asatengere kuti ndi wachipani chanji kapena amachita ndale za mtundu wanji. Ayi, aweruze. Chimene chimatipweteka ku Malawi nkukhala ndi milandu ngati iyi mpaka zaka 5 mpaka zaka 10 munthu mlandu wakewo osaweruza. Ayi, ineyo ndikuona kuti ndipemphe pano m'malo mwa Malawi anzanga amene akudandaula ngati ine kuti akhoti gwira ntchito pa milandu imene yakupezani mpaka iweruzidwe temu ya DPP isanathe, kuti wenava aphunzirepo kunena kuti mlandu siwandale. Munthu adala kwati adapha mnzake, munthu adala kwati anaba, munthu anala kwati anachita chakuti. Milandu iziweruzidwa izitha ngati mmene akunena kunkuyu kuti ana Malomba ali pa belo, chimene chikutanthauza kuti ana Malomba mlandu wawo sunaweruzidwe. Chifukwa chiyani Malawi Congress anafika potuluka mboma asanaweruze mlandu wa ana Malomba ngati analakwa? Chimene chinavuta ndi chani? Malamulo kunalibe. Chabwino, tathokoza kwambiri. Olemekezeka Moses Kunkuyu, mwamva funso limenelo. Akuti pali mafunso angapo. Akuti ngati ana Malomba adamangidwa adi kuti anamangidwa, bwanji pochoka nthawi imeneyo mlandu osunathe ngati nkhaniyo isanali yandale? Timafuna muyankhe pamenepo. Komanso munafotokozerapo bwino lino kuti dziko lino mwina lakanika kutukuka chifukwa cha mmene andale mbuyomo akhala akuchitira. Anakambapo kuti inunso akunkuyu muli pano mukhoza kukhala mmodzi mwa anthu amene mwapangitsa kuti bomali lifike apa. Mutayankha mafunso amenewo. Azikuoneka kuti anthu angapo pa line pa achokapo chifukwa cha mavuto a network. Mwina tikudikira kuti abwere pa line pa titapita kwato la nkhani yathu ku Rumpi komanso ku Zomba. Wadzuka bwanji TSM Monjeza? Ndadzuka bwino tukaiwelera kumene ku Planta. Ndadzuka bwino. Tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino. Poyamba mwina muzitchula dzina lija komanso kumene mmachokera. Ine ndine Anthony Matiti, nimachokera ku Chinamwali, boma la Zomba. Chabwino. Nde pamutu umene. Hello, ndikumveka? Mukumveka ndithu. Chabwino. Nde pamutu umene ukukambirana lero kuna ndemanga yanu ngakhale tani? Ndemanga yanga ndiyo kuti kamangidwe kakafuna kakikhala numboni wene kuti nkhani zikayambidwa zizimalizidwa. Kodi kati usaso nkhani osapanga chikuko palibe chimene chingatithandize. Kumene kalipemse boma kuti akaziyamba nkhani zomatenga anthu mamangazi azonesesa zikhala numboni. So nkhani zizi zimangotera sakika yomboni imapezeka nkhani jabasi yangokhala mpaka na 2030 yati. Nkhani zomangomangana zopanda umboni palibe chimene chingatithandize. Anthu ambiri chimene akufuna kwambiri ndi chitukuko. Nde mwina chipani cha MCP chanena kuti tikuona ngati kuti mwina mukumangana pakulowa ndale. Mwina inu nkuona kwanu mukuona mutani? Olakwa amayenera kuimbidwa mlandu. Olakwa na amene ali olakwa amayenera kuimbidwa mlandu. Kuti ayi musikaone kuti ndiwo kaya yonso ankachita chimodzimodzi angawaani boma. Ndi mmene afotokozera amene wa Matiki kuno ku Chinamwali. Chabwino, ndathokoza kwambiri TSM Monjeza kuchokera ku Zomba. Wadzuka bwanji Netha Hara kuchokera ku Rumpi? Inetu ndadzuka bwino kaya kumene kwanzathu mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino, poyamba tikudziweni. Ine ndine Gift Chandola Chipofya. Chabwino achipofya ndemanga yanu ndiyotani makamaka kutengera ndi fundo zomwe achipani cha MCP afotokoza program ya Gulinji. Ndemanga yanga ndiyoti mmene ndachiona ndiyoti anthu akalowa mboma kumakhala kutayirira kwambiri. Safuna kumva za anzawo kapena kumva madandaulo a Malawi
akamalira kapena akamayankhula. Ndi zijazi zimazachitika zimazafika point yokuti anthu akatopa amapanga zimene akufuna. Komanso mbali ina ndithokoze kapena ndasanga ndi mmene akunkuyu anenera kuti kumangidwa kwa anthuku kwakhala kukuchitika even boma lawo zakhala zikuchitika. Koma iwowo panalibe nthawi imene kapena anazuzula boma lawo malingana ndi kumangidwa kwa anthu, kandi kumangidwa kwa Friday, kandi kumangidwa kopanda zifukwa, kandi kumangidwa pa nkhani za ndale, iwonso amakhala pena. Nthawi imeneyo takhala tikuona anthu ambiri akhala kumangidwa, anthu ambiri akhala kupangidwa chipongwe. Kodi tinene kuti zonsezo zinali nkhani yopanga silence anthu amene akakhala ngati akuzuzula boma la MCP. Madandaulo mwawo pa press briefing yawo imene ananena kapena mapempho awo anali oti ayitizikambirana pakakhala kuti zinthu zavuta. Kodi panopa anthu amene adziwa ubwino wokambirana nthawi imeneyo anali mboma, chifukwa chani sankapanga involve ma stakeholders ena kapena ena ndi ena kuti pakavuta tizikambirana? Instead ndiziyati mkazoona zikwanje magalimoto kusweta parliament kuwotchedwa kwa magalimoto zonse zija. Koma amene ankapanga zijazi palibe ndi mmodzi amene iwowo MCP anamanga. Koma lero akubwera kuti iyayi lamulo lisamayang'ane mbali. Kodi lamulo liyang'ana mbali nthawi inoyi yoti anzawo akulamula? Iwowo chifukwa chani sankamanga kapena chifukwa chani lamulo silinayang'ane wina aliyense mofanana nthawi imene iwowo ankalamula? Ndiponso mopitiriza momwe anenera akunkuyu kuti iyayi panopa m'malo muno muli mavuto ambiri, mavuto afetereza zambirimbiri. Kodi nthawi imeneyoyo mavuto afetereza awaona mavuto chifukwa chakuti ali ku opposition? Ndino zikukhala ngati chifukwa chakuti anzawo akulamula momwe akulamulira kutengera ndi zimene zinkachitika mboma la MCP amene anapalamula ayamba kumangidwa. Kwa iwowo chikuoneka ngati chani ichipsinjo. Ananena ena ake anzanga pakuti anamalomba ali ndi belu. Ngati anamalomba ali ndi belu, kodi belu ayipalamula liti? Anayipalamula before MCP kapena Tonse Alliance isanalowe mboma, kapena after Tonse Alliance italowa mboma? Ngati inali before Tonse Alliance kapena MCP isanalowe mboma, chifutana wamangi. Kodi ndi kuti sankadziwa kuti anamalomba anapalamula kapena ene ndi ena amene awachula kuti andedi chakuti anthu onsewo pa onsewo kuti tiwafunsa kunkuyu kuti nthawi yanu ya MCP kodi pa anthu andedi chakuti amene mwanenawo kuti anapalamula nthawi ya DPP yo? Chifukwa chani imene munkalamulira simunamangepo ngakhale mmodzi yemwe? Ndino lamulo ligwire ntchito. Ngati munthu walakwitsa atengedwe ku khoti kujaku amati munthu amatengedwa kukhala opalamula ngati khoti lampeza kuti ndi opalamula. Ngati sanapalamule kandi achimwendo palibe mulandu apita ku khoti likanena achimwendo alibe mulandu kaya ndi amumba kandi akabwira akauza kuti yayi ndibe mulandu akatu. Koma ngati ali ndi mulandu amangidwe. Komanso aliyense amene wapalamula ayenera kuti amangidwe, lamulo ligwire ntchito mofanana. Ngati momwe ananenera kunkuyu kuti kusangalala kuti ku opposition kwa anthu amaphunzira ku zinthu zabwino. Ndikhulupirira kuti ngati mwina nkwamwe kuti azalowaso mboma, mwina ngati atazabwerezeso zosaphunzira kamalamula, mwina sizizachitika yaine. Ndathokoza kwambiri. Apo mene munthu imene ndachezera ndi achipofya kuno kulumpi. Ndathokoza kwambiri Netha Hara. Mese Matonga kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwereya. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Apatu ndili ndi amene azitchule dzina yekha. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaini. Ndadzuka. Ndetu dzina liti? Ndine Maxon Ramos. Alomos takumana nanu kuno ku Lilongwe. Lero ndipo mu programu ya kulinji tukambirana za nkhani ya kumangana kumene kumachitika pomwe ina kuganizira kuti ndi zifukwa za ndale makaja chipani cha Malawi Congress. Dzulo pa msonkhano wa ndale anakamba kuti kumangidwa kumene kuchitika kwa akuluakulu chipanichi kukutsogozedwa ndi ndale. Ngati inuyo nzika ya Malawi mukuona bwanji madandaulo amene chipani cha MCP chikunena kuti akuluakulu akewa akwamanga pa nkhani za ndale? Aboma lina lilonse mene lingalowe zimachitika ndithu amamangidwa anthu ena ndi ena. Yeru nde pafuwe zinthu zokungoziko zimugwina. Boma lina lilonse mene lingalowe amamangidwa. Yeru
mwina ngati nkhani zimene zitha kusintha motani pali kuthekera kuti ngati dziko litha kusintha ku nkhani zomwe amanga anthu pa zifukwa za ndale avovo zitha kusintha ndi mmene anthu akuluakulu atakhala pasi nkukambirana. aile amene ndi mmene ndachezera ndi Malawi amene nakumana naye mu mzinda wa Lilongwe akuti nkhani zitha kutha ngati akuluakulu atakhala pansi ndi kukambirana kuti kodi nkhani zomanganazi ziziyenda bwanji. Chabwino ndathokoza kwambiri Mese Matonga chifukwa chobwera mu program Winda Malawi kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Olemekezeka Moses Kunkuyu, timafuna mutayankha zimene alankhula Amalawi kuchokera ku Rumpi komanso awalankhula posachedwa kuchokera ku Lilongwe. Ndikukhulupirira zokuti mwamva bwino lino zimene alankhula Amalawi amenewa. Mukhoza kulankhulapo zotani? Ndikanizoli ndamva zonse ndeboza ifoli inadzaduka ndi aito ndimbiraso amene ndamva bwinobwino ndekuti ndi amene akumalizirawo amene akukamba zoti pazikhala dialogue ndoza kuti pazikhala kukambirana koma mwina mudandipangirako kungondiunikirapo zimene anayankhula enawo ifoli ndi mwaito ndimbiraso kachiwiri inaduka. Chabwino panali mafunso kuti izi zimene mukambazi kuti nkhani ndi za ndale chabe mwadziwa liti ngati achipani cha MCP kuti zinazi zimangokhala za ndale chabe komanso zimangofunika kukambirana. Anafunsa konso funso kuti mu nthawi yanu ya MCP anamalomba anamangidwa koma anamangidwa chakumapetopetoku kodi boma la MCP ngati panali mulandu silinkadziwa kuti mulandu uti amange kuti tithane nawo mwamsangamsanga. Kunachokeranso funso kuchokera kwa a George Chaima ndikukhulupirira zokuti funso limenelo munalimva. Lodi jana kwa George inaduka nthawi imene chakwa. Ino athandize akunkuyu amvetsetse bwinobwino funso limene linachokera kwa George. A George Chaima mulipo mpano tafunsani mafunso anu amene munafunsa Moses Kunkuyu. Amene nimalankhula ndine George Singi. A George Perry koma maina watu lero nde ileyo mafunso anga anali akuti kodi ngati anamalomba akunena kuti ali pa bail anamangidwa mnthawi ya Malawi Congress iwo a Malawi Congress ngati sana amange anamalomba pa mlandu wakuti ndi zandale chabe chifukwa chani mlandu sunakhale concluded mnthawi yawo ya Malawi Congress ndipo ngati akunena kuti anamalombawa analakwa chimene analakwa ndi chiyani ndipo chimene chinavuta kuti court limalize mlandu wa anamalomba MCP sanachoke mboma ndi chiyani chifukwa zimene zikutitayisa nyengo ndi ndalama ngati dziko ndikuonongeka pazinthu zimenezi. Chabwino. Yati uze olemekezeka Kunkuyu kuti chifukwa chani mlandu sunathe nthawi yawo. Tinene kuti ngwandali. Olemekezeka Kunkuyu. Bwana George Perry akuvomerezana nane. Mena akufunsa tene kuti ngwandali chifukwa mlandu sunathe kutanthauza kuti akuvomera kuti milandu imachitika ku court. Kuvomera akukoti inetu ononde abatena yakulera yetu ine sikuvomera kunena kuti IMCP anali ndi nthawi imene anadziwa kuti anamalomba ndi kupereka chabe chitsanzo cha anamalomba pali milandu yapiri imene inatuluka mnthawi ya MCP. Ndakumvani. Chabwino George Perry ndikukhulupirira zokuti amvetsetsa bwinobwino. Tayankhani na Moses Kunkuyu. Milandu ikapita ku court amene amapanga conclude milandu ndi a court ndichifukwa lero tili pano tili milandu ina yatha zaka 10 mujana fotokozerana malomba zaka 10 Malawi Congress Party sinali mboma milandu imeneyo kuti muyitsatiye mupeza kuti pena abwalo aja chigamulo chawo chimazira onenanso kuti nkhani izizi muna mudangonongapo misonkho ya Malawi Congress Party andi chimene nena lero kaya Malawi Congress Party nani mboma pena inaphonya ndiwo panda nzeru yekha amene amakapanga zomwezo chifukwa ena anaphonya iso nkupanga zomwezo nanenanso kuti zimene mukamachita muli mboma mukuti mukumanga yawa
mugwiritse ntchito malamulo amene amakaona kuti alamulo siliyagwire ntchito bwino ndale ndi amene akuimva ndale ija panopotero ndale oimva ndambali yako tono mukanazo kuti kani mukakhala kunja kwa boma ndi zinthu mmaona mtsogoleri opposition imafunika mu dziko nthawi zonse and opposition imathandizira boma kuchita bwino chifukwa the aspiration of Malawians is a good government. And for today, Mr. George Piri, Malawi aliyense, you need an opposition even ikale kuti tumikireda Malawi. Mopanda kuyang'anira kuti kodi muli mboma muda atani. Chifukwa even titakhala kusanjina tili mboma, this country needs a strong opposition, not for the sake of opposing, koma kuthandizira boma kuligwire bwino ntchito. Chifukwa zina zimene zimachitika zimakhala zinofuna kuti attention ilowere kwina pamene zinthu zina zikuphonyeka. And there we did a strong opposition, and we are going to play that role. We are going to play that role. Mwalankhula akunkuyu kunena kuti bwalo la milandu ndi limene limatha kupanga ziganizo zonse kapena kuthetsa kuti yayi apa palibe nkhani apa pali nkhani. Bwanji simukudikira kuti bwalo la milandu limalizitse nkhani kenako ndikumazalankhula pambuyo? Mwina ndikonjezereso musanayankhe funso limenelo kuti nkhani yokhudza bwalo la milandu imene mwafotokoza milandu ina ili ku bwalo mwina 14 years. Komanso nkhani yokhudza kamangidwe ka anthu amene tikunena kuti amakhudzidwa ndi ndale. Ndimafuna zinthu ziwiri mwina zitayankhidwa in your own perspective. Mwina should we say kuti apolisi komanso mwina amabwalo they are somehow not independent in terms of mwina amagwiridwe awo antchito poyang'anira zimene zikukambidwa zoti akumangidwa kumakhala kwa ndale milandu ija sikuthetsedwa anthu amene ali ndi kuthekera kumene kundi apolisi ndi amabwalo. Mwina mukhoza kuyankhula bwanji perspective yanu mene zinthu zimakhalira? Mabwalo yosewa pachikhazikitso chawo ndi oyima pawo, amabwalo ndi oyima pawo. And apolisi timembekezera apangiso ntchito yawo mosatenga mbali. Ndichifukwa kumabwaloko ma conclusions ama cases zimatengera nthawi yawo imene wakuzolera kumabwaloko. Kudandaula kwathu pa nkhani za kamangidwe ka wanthu nanenapo kuti kodi chimatsogola ndi chani kumanga ndi kumupatsa munthu mlandu kapena ndikafukufukulana kuti mufufuze nkudziwa kuti uyuyu tikumuganizira kuti walakwa chakuti ndipo ndikamumange ndi kumupatsa munthuyo cholakwacho chimayamba ndi chani. Chifukwa mukaona ife dzulo timapempha kuti tawapezerani ndi cholakwacho awawa kupeza kuti cholakwacho sadachitchule fukufukuyo sadamuchite nkumata kufufuza kuti adzapange record statement zimatero kufusa kwathu kumeneko. Koma otherwise kutakhala kuti lachisanu tikuona kuti akunkuyu mudalako chakuti takugwirani kena kupota 48 hours ndipo mulandu wanu ngwakuti statement naye atsatatu malamulo ngati kuli belo nkupemeza atsatula malamulo ndipo fiti kuti asapange zimenezo apange ndi kukonza dziko. Koma tiyeni apezeke wina oyambitsa kutsatula malamulo. That's what this country is. Ndinafunsa funso kuti bwanji simunadikire abwalo kuti achite ntchito yawo inu musanayambe nkuchitisa misonkhano ya atolankhani ndi kumalankhulapo nkhani yokhuzana ndi arrest? Kodi ntchito yofufuza nkumanga munthu akanganizira kuti ali ndi mulandu ndi abwalo? Mwaona mmene zidika kubwalo tayankhulapo ife tinayankhulaso pompo kunena kuti kukhulupirira kuti abwalo akagwira ntchito yawo. Koma kuti makamba zawo kuti salapite kubwalo ndemo kandifunsa kuti bwanji simutasira abwalo kufufuza kakasira abwalo. Olemekezeka ana Malomba. Ayi ndayimva nkhaniyo koma tingonena kuti boma la profesa afapita muthalika ndilosiyana ndi boma la Chakwera za Malawi Congress Party. Ngatiwo zimachitika zimenezo kumamanga anthu wochifukwa cha zandale si boma lake la profesa afapita muthalikali ayi. Ndiye tingotero kuti no aliyense amene akumangidwa akhoti ndi amene atakagamule pamene kumangidwa umangoganiziridwa chifukwa cha zimene anthu adandaula. Chifukwa sikuti anthuwo akumamangidwa wopanda munthu osadandaula ayi, alipo odandaula amene akwanenawo anthu atatuwo anthu adadandaula nkunena kuti ayi
awawa ankafuna kutipha, awa ankafuna kutitani, anthu adadandaula, anthu onso ena onso ali moyo. Ndi anthu onso ali ndi ufulu wofunitsitsa kuti no malamulo agwire ntchito. Ndi titero kunena kuti boma la profesa silikhalira wina aliyenseyo kumbuyo amene ataphwanye lamulo zake zimenezo. Kaya iweyonso uli mboma momwe mula profesa zako zimenezo. Ukayokhala waku Congress, kaya wachipani china chiliyonse waku opposition zako zimenezo. Tingotero kuti anthufe tidzisamala chifukwa chakuti mawu alipo m'Baibulo kuti uyo odalira lupanga lomwelo limadzamaliza. Uyo amene amapanga cholakwika choyipa chomwecho chimadzambwerera. Anthu kunja kuno kunja anthu tizikumbukira ndiye zimene zimachitika kumene kuja nthawi imene ku Congress wakudziwa bwinobwino. Alipo amene adamangidwa mmodzi wa iwo adakhala kuti adamangana okhaokha bolani, koma ndi mmodzi yemwe sadamangidwe chifukwa chake ikamale pano tikuzunzika. Adakakhala kuti amakonza zinthuzi. Munthu akapanda ndalama zoti tikagule fetereza nkummanga bwezi anthu pano tumasangalala tumati abola niko. Munthu amene amakaunonga ndalama zoti tikagule mankhwale kumakhala bwino bwezi tumati bolani. Koma mudati muonetsetse zonsezo sizimachitika mu ulamuliro wa Malawi Congress Party. Ndipo pamene DPP yabwera nkumanena mu ulamuliro nkumanena kuti apolisi muli ndi ufulu kugwira ntchito yanu, palibenso amene akumangani manja ayi. Ndi apolisi aja nkumapita umakagwira ntchito yawo. Pambuyo pakadzanena kuti iya DPP kuti manga imtandale. Pamene popo ife pamene tunena kuti tikudabwa, koma kupita chitsogolo apolisi agwire ntchito yawo bwino, aliyense agwire bwino ntchito yawo. Chifukwa ngati apolisi sakugwiranso bwino ntchito zimaoneka ngati kuti imtandale. Pamene akuneneyo zimaoneka ngati mtandale. Ndiye mwina mwake popeza ulendo uno apolisi panalibe pano. Ulendo wina ikadzakhala nkhani ngati imeneyi kwatulutsa poyera nkunena kuti talefotokozani bwinobwino pali zimene zikunena ziwa nkhani yake ndiyi. Inu munati munena kuti chani mwina mwake zitho yankhulira bwino. Pamene tikubwera pano kunkuyu andale, ine ndikubwera pano wandale, amene ali waboma ndiye kuti ndi wapolisiyo. Apolisi wanakakhalanso anabwera pano mwina mwake anakayankhuliraso mwina njira yawo mbali yawo mwina zinakamveka. Ndiyankhule chonde kumaliza kwake. Chabwino, tathokoza kwambiri. Pomaliza pa zonse George Phiri, popita chitsogolo nkhani zomanga anthu makamaka anthu amene ali andale, akuluakulu andale, ngati dziko tingachite bwanji kuti zisaoneke kuti nkhanizo ndi za ndale koma lamulo likugwiradi ntchito? Muli ndi 30 seconds kuti mmalize. George Phiri. Ineyo ndikuona kuti pamene pali vuto ndi amene amalamulira boma. Ndiye tikaona apolisi ndi amene ali aboma, koma iwowa nthambi yawo amayenera kumayima pawokha ndi kugwira ntchito kolingana ndi ukadaulo wawo umene anaphunzitsidwa zakagwiridwe ka ntchito. Koma titafunsa apolisi chodziwikiratu nchonena kuti apolisi sanganene kunena kuti anamanga munthu wina chifukwa cha ndale. Anena kuti anamanga munthu wina chifukwa anaphwanya malamulo. Ndi chimene apolisi anganene, chimene tikuchidziwiratu kwa malamulo oyendesera apolisiwo amateronso. Kotero kuti malamulo a dziko lino apolisi ntchito yawo ndi kuonesesa kuti lamulo likugwira ntchito. N'chifukwa chake akuwamanga anthuwa. Apolisi alibe nkhani yonena kuti akumanga munthu chifukwa cha ndale, koma akumanga chifukwa waba, chifukwa wapha, chifukwa watani, chifukwa kuteroko ndiye kuphwanya malamuloko. Apolisi otero yamamanga. Izi zonena kuti amangidwa chifukwa cha ndale ndi anthu andale. Ndiye anthu andalewa ndi amene akuononga kuti tichite moyenera kuti dziko lino likhale bwino. Ndiye pomaliza penepeni nene kuti chofunikira nchakuti amene ali andalewa akabwera pa udindo agwire ntchito imene amalawi babasankhira. Amalawi samangosankha munthu wandale chabe, koma amafuna kuti munthu wandale mmene chipani chake ndiyeyo akutsogolera dziko lino abatulusa amalawi mu mphawi wandiweyani umene ulipo pakati panopa kuti zinthu ziyende bwino. Tathokoza kwambiri George Phiri chifukwa cha ndemanga zanu, takuyamikani kwa basi. Zikomo. Moses Kunkuyu, mawu anomaliza 30 seconds. Titokoze chifukwa cha zonse zimene zayankhulidwa. Ifeyo kuyankhula kwathu nkumeta yankhula kuja tibwereze kuti this country tisoweka opposition yabwino osakhala yomangolira koma opposition imene iyimira Malawi. Malawi Congress Party
ndi imene igwire ntchito imeneyoyo mokomera Malawi mosayang'ana kuti kumbuyo kunachitika zinthu zotani, chifukwa tikukhulupirira kuti dziko la Malawi lidzasowabe wina amene adzaime kukuthetsa zinthu zimene tachita kumbuyo zosakhala bwino. We can do better and we should do better as Malawians. Olemekezeka Shadrack Namalomba, mawu anu omaliza. Ayi ife tithokoze, ndimaona ngati kuti awa kumkuyu ndi ma Congress Party abwerepo era awapepesa Malawi, kuti akapepesa Malawiwo ayambeni kugwira bwino ntchito ngati a opposition, chifukwa Malawi mitimamo idakalibe ndi moto. Mwina atatero ndiye kuti no akamatsutsa tizikhala kumakuna kuti mwina makatsutsa zinthu za nzeru, koma ambe apepesa kaya atipepese ndithu, koma ifeyo kuchokera kuboma tiyesesa kuti malamulo agwire ntchito basi. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nawo mu program yathu ya lero ya kulinji. Ndinayamikira kwa basi kuti akunkuyu komanso Namalomba munapasana moni wabwino kuti dziko lili masintha ndithu, akunkuyu kukhala mbali inayi, Namalombanso kukhala mbali inayi. Ndachimwene angatu amenewo ndi chibale. Chabwino, ndayamika kwambiri, mukhale ndi tsiku lopambana. Kusiyana maganizo yochitika kasiyana opinions. Chabwino. Innocent, mawu omaliza 30 seconds. Nene kuti anthu osamira akamba nawo apa patiwira landalewa akufotokoza ndipo akuvomereza kuti zomanganazi zimachitika adi zandale zimalowa ndale kupanga mene zikupangiramo, komano apempho limene apereka kumkuyu lena kuti mwina tifike nthawi yopeza polekera zinthu zimenezi, tisapitirire kuyenda mene zikuyenderamo. Nthawi imene anthu apolisi amapanga concentrate pa milandu yokhudza anthu andale, nthawi imene akhuza kugwiritsa ntchito pa milandu ina imene anthu akufunadi kuti apolisi awathandize, nthawi imene anthu amapita kubwalo pa zifukwa za ndale, nthawi imeneyo anthu ena amene amafuna abwalo lidi zoona zenizeni akhuza kufuna nthawi imeneyo kuti awathandize. Nde mwina tipeze polekera mchitidwe umenewu, anthu andale aphunzire kutsata malamulo, kulemekeza malamulo, zobwezerana zodani I think zikuti tayisa nthawi sili kupita patsogolo ngati dziko. Tathokoza kwambiri. Umunso ndimene tamalizira program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times. Ine Ntilea Malekano, tikumanenso mawa mu program ina ya kulinji pano pa wireless ya Times. Mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani wale akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyadi sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanu kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kuburi yani kulinji tikudalira ino kulinji